Yo, what's up guys, welcome back to my channel Halim Gaming Indonesia ya. Nah, sekarang gua udah download ini yang namanya Minecraft, bukan Minecraft ya. Hehehe. Oke, di sini aku akan membuat itu teman-teman. Aduh, lupa lagi. Itu teman-teman, kita akan membuat, lupa lagi. Oke, saya baru ingat teman-teman, kita akan membuat mesin waktu. Jadi kita akan membuat dari waktu siang bisa ke malam, dari ke malam bisa ke siang. Oke, yang kita butuhkan adalah pertama command block. Yang butuhkan command block. Saya skip dulu ya ban-bannya teman-teman. Oke teman-teman, yang kita butuhkan adalah ban-bannya, command block, button. Terserah kalau untuk kalian, misalnya kalian pengen pakai lever atau nggak button, terserah. Saya mau pilihnya button. Blok terserah. Ini core stage-nya untuk ngias-ngias saja teman-teman. Jadi kalian terserah mau pilih apa, quartz, wood, atau lelah. Dan item frame dan clock. Oke, langsung cara pembuatannya. Oke, kita akan membuatnya seperti ini. Oke, seperti ini. Kita bikin di belakang teman-teman. Salah taruh belakang. Oke, kita tutup, bikin seperti ini teman-teman, 3x3. Oke, sesudah ini bikin seperti ini. Terus kalian tutup. Terus di tengah-tengah ini teman-teman, terserah kalian mau taruh di mana. Penting harus di tengah-tengah ini teman-teman. Sini, nggak boleh di sini. Ini nggak bakal berfungsi. Kalian taruh button di sini. Oh ya, lupa cara kerjanya. Kita pencet, terus kita kasih garis miring, time, set, sering. Oke, repeat. Kalian harus repeat ya teman-teman, karena ini baru bisa. Ya, setelah itu mari kita tutup, kita tes ya. Coba kita kemalamin. Oke, ini udah malam teman-teman, kita tes ya. Nah gitu teman-teman. Dan saya pengen lihat ini gimana ya. Garis miring, set, 13.000 teman-teman. Jadi kalau pengen ke malam harus 13.000. Oke, kita 3x3. Tuh waga, tengah-tengah taruh gini ya, command block. Nah, tulis di sini lagi, garis miring, tim, set, 13.000. Oke, setelah selesai
Kalian tutup aja teman-teman. Kalian tutup, terserah mau ngesnya gimana. Saya gini. Kalian terserah pengen ngesnya gimana. Pas saya mah simpel-simpel aja, karena ini video doang. Nah, seperti ini ya, seperti ini. Kalian mau niru juga boleh. Saya ini cuman bikin-bikin aja seperti ini. Tunggu ya guys, saya sembarang aja. Oke, dari gini terus kalian taruh button. Nah ya, kalian pengen tahu yang mana ya, supaya kalian nggak. Nah, jangan lupa ini untuk hias doang, hiasan doang teman-teman. Oke. Nah, jika kalian lupa yang mana yang siang yang mana yang malam, tinggal ambil seng teman-teman. Kalian tulis ini siang. Oke, terus siang, malam. Oke, nah siang malam. Oke, ini kayak mata, hidung, mulut. Kacau banget teman-teman, kayak badut nih. Lihat rambutnya, kayak badut beneran. Saya punya ide teman-teman. Serem ah, takut saya teman-teman. Oke, ini siang malam. Oke. Teman-teman, terima kasih untuk kalian yang sudah nonton video kali ini, dan jangan lupa untuk klik like, subscribe, share, update video kalau lagi sempet. Oke, dan jangan lupa, dan jangan kemana-mana, tetap saksikan channel saya. So, jangan lupa bernafas. Oh ya teman-teman, saya pengen bilangin sekarang selamat April Mop ya teman-teman. Ya April Mop. Selamat April Mop ya teman-teman. Oke, bye.